ada jalan keluarnya nanti, teman-teman ya. Kita coba ya, jalan terus.